Nyob zoo cov niam cov txiv sawv daws na yom, no yog npas nyas kaj nyob rau hnub no los yog tias thaum sawv ntxov no na yom. Ces kuv phob thiab kuv me lawv ces lawv tab tom tuaj mus rho kab no na. Tag kis yuav pib cog liaj lawm na yom. Xyoo no ces tsis muaj neeg nrog lawv ua liaj li ces kuv los nyob deb deb lawm thiab ces kom lawv tsom tuaj saib rau kuv tau saib lawm xwb na yom. Peb lub zos nyob tau kho siab kawg li na cov phooj ywg sawv daws na yom. Liaj tab tom pib ntaus tag, pib rho kab lawm, tag kis yuav pib cog liaj mus lawm na. Tiam sis nyob deb deb ces mus nrog lawv cog tsis tau ces saib qhov video no xwb ua kam las cai rau lawv xwb yom. Pom tej kab ntsuab xiab no mas nco lub neej thaum yus nrog yus niam yus txiv lawv ua kawg nkaus li na tsoom phooj ywg sawv daws. Peb lub zos no ces kuj yog nyob kiag ntawm qab zog xwb na yom. Vim rau qhov tias peb lub zos ces nws muaj peb lub zos nyob ua ke na yom, ces muaj ib tug dej ke ntawd ces lub pem no ces twb yog nyob kiag ntawm lub no cov qab zog xwb os, ho peb lub ces nyob rau sab tid lawm na yom. Ib pliag no ces mam coj nej mus saib sab tid tias peb lub zos zoo li cas na yom. Peb lub zos ces nyob sab tid, lub kwj ha sab tid xwb, kho siab zim xwb, nyob puag pem kwj ha xwb na yom. Pom tej huab cua tej npas nyas kaj no ces ua rau nco nco yus lub zos li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Pom tej kab ntsuab xiab no ces kho kho siab li os. Tus ntaus ntaus liaj no ces yog kuv phob na yom, kuv phob tab tom pib ntaus liaj, tej zaum zaum no yog zes yuav tag na yom. Ces ntaus liaj no ces xaus ces tag kis ces yuav pib cog liaj mus lawm na. Kho siab kawg yom. Thaum kuv tseem nyob ces kuv yeej nrog kuv phob lawv ntaus yom, kuv phob los yeej yog cov so ntau xwb ces kuv muaj ib tug aib tiam sis nws tsis nyob thiab ces nws pais tsav tsheb ces tshuav tus noob xais nkawd ces tus noob xais nrog kuv phob nkawd ua yom. Ces no tab tom pib ntaus zaum no yog zes yuav kawg na yom. Ces ntaus zaum no tas ces tej zaum tag lawm ces tag kis yuav pib cog mus lawm lauj. Peb tej liaj tej teb, peb tej vaj tsev nyob nplawg ntias yam qhov nej pom no xwb yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. No ces kuj yog peb lub liaj yog kuv hais dhau los ntawd ne yom. Lub zos uas tias peb muaj peb lub zos ces ib lub zos yog lub puag nram qhov yuav ploj ntawd ne yom.